Gambiyankoolu, Ala maa bee sooneyaa kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Ala maa bee sooneyaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Janniŋ n bi naa duŋ na ate ɲiŋ kibaariyaa kono, ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Bii, n naata a moyi, i ko, ɲiŋ nataaloo muŋ be duuma teŋ, i ka a fo ɲiŋ ne Fatou Jagne. I ko polisoolu ye a muta le. N naata wo kibaaroolu moyi. I ko polisoolu ye a muta Senegambia le, n naata a tentendi, a samba police headquarter. Baawo Fatou Jagne, a siyaata kabiriŋ presidential election o bota la 2021. Nte faŋo naata n daa fayi a kaŋ siiɲaa fula. Baawo Fatou Jagne keta moo ti muŋ ye a loŋ ko, ɲa dandararoo diyaata, a maŋ ke bii kuwo ti. N ko, muŋ keta Ousainou Darboe la kuwo ti. Hani niŋ Ousainou Darboe, hani niŋ a maŋ tara kuu keriŋ, bari i kana loo kaaneŋ de. Ousainou Darboe la kuwo kawakuyaata ɲiŋ bankoo kaŋ de, Gambiyankoolu. Niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, i kana a neŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ i ye a neŋ, i bulata a la. A meeta ko meeta maani, i be bula la problème, i be bula la nambaroo kono de. N ye Ousainou Darboe loŋ de, Gambiyankoolu. N ye Ousainou Darboe loŋ baake. I ye a neŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ Ala maŋ laa i kaŋ, i ye bula nambaroo kono ko, niŋ Ala maŋ laa i kaŋ. Bari niŋ Ala maŋ i deemaa ko i kuuna, i kaloo ka fili. Niŋ tooɲaa, Asen Jaay man, nte mu Ousainou Darboe mamariŋo ti, niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, bari nte n daa faa la niŋ nte loota ka a neŋ de. N te a neŋ na. Gambiyankoolu. Keebaa muŋ ye sanji 80 domo. Fo sanji 90 a ye a domo. Ite ko, ite dindiŋ merentoo maŋ futa sanji 30, i ko i be i daa faa la wo la, i ko i be wo neŋ na. Est-ce que wo be batu la baŋ, Gambiyankoolu? Ousainou Darboe te wo ti de, Gambiyankoolu. Niŋ n naata bo wo to, n naa duŋ ate ɲiŋ kibaariyaa kono, ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Soko surtout, kuwo muŋ keta Gambian diplomate. Wolu le fanaŋ nataaloo be duuma teŋ. Gambian diplomate munnu be Amerika bankoo kaŋ. N naata a moyi kendiŋ doolu be diyaamu kaŋ ko haa, bari i ye moolu faa maloo la, i ye moolu faa maloo la. A ko haa, Amerika mansakundaa, wo le ye kuwo muŋ fo haa, bari i ye moolu faa maloo la le, Gambiyankoolu, i ye moolu faa maloo la le, ɲiŋ Gambia la ɲiŋ diplomate, ɲiŋ muŋ be Amerika teŋ, i ye moolu faa maloo la, ɲiŋ maŋ moolu faa maloo la de, ɲiŋ ye Gambia le ke kalabante bankoo faŋo ti. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Je, ite be dookuwo la ambassade bundaa to, ite maŋ i ɲaa loo i la dookuwo kaŋ, i ye criminaliyaa bula. Je, fo ite ko ite ka visa frequency le ke de ka, ite be dookuwo la ambassade bundaa muŋ faŋo to, ite ka visa, ite ka tappaleyaa visa ke. Fo ate Amerika. Moo doolu bi jee wolu kuŋo be sorondiŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Moo doolu bi jee wolu kuŋo be sorondiŋ. Hey, Amerika i dunta, hani i dunta bankoo duumaloolu ɲaa ka tara i la le. I maata ɲaa wo ɲaa Amerikanoolu, i ka tara, i ka i daa bondi i la kuwo to, bari i ka a loŋ ne de. Amerika maŋ ke wo ti, Amerika mu developing country le ti. Ite maata ɲaa wo ɲaa, n ko, Gambiyankoolu kuma kiliŋ be wo le fo la le. Ɲiŋ n be n taatuwolu muŋ kono teŋ. Ɲiŋ terrorist problème be keriŋ duniyaa. Amerikanoolu be terrorisme kele kaŋ baake. Wo le ye a tinna, hani i la telephone line le ka a control le. Wo le ye a tinna ɲiŋ Gambian diplomate, ɲiŋ muŋ be siiriŋ Gambia ye Amerika bankoo kaŋ, i maŋ i faŋ keeɲaa loŋ, i be muŋ ke la i maŋ a loŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. I be kuu wo kuu ke la itelu maŋ. Bari, n naata a moyi Gambia mansakundaa diyaamuta i ko haa, itelu be wo kuwo kisi-kisi la le. Maa le be muŋ ne kisi-kisi la? Parce que Amerika ye muŋ fo, wo le be sabatiriŋ, wo tooɲaa le be sabatiriŋ. Kisikisi tereŋ dulaa to de. Kisikisiroo, kisikisi, ali ye i muta, ali ye i soroŋ, niŋ i ye suuloo jaŋ. Because ɲiŋ faŋo ye, la ilaha illallah. Ke ɲiŋ ne, n ko, ɲiŋ maŋ ke, ɲiŋ maŋ daŋ ɲiŋ na ka a fo ko Gambia, ka a fo maloo la. Ɲiŋ maŋ ke mali ti kuu ti, ɲiŋ ye Gambia le faŋo ke criminal bankoo ti. Because bii, n ko, n be Nigeria la kibaari kayitoo doo juubee kaŋ, ɲaamoo i ko, haa, i ko Gambia is a small country in West Africa, bari i ko it's a criminal country. Billahi wallahi tallahi. Yeah. Ɲiŋ ite bankoo, ite sembe America, as a diplomat, i ka i joo bankoo la kodoo la. Naamu joolaa la naamu, i ka wo seki, i ka ite joo la. Je, wo maŋ naa kuu ite to, ite ko ite ka visa tappaleyaa le ke ka moolu dundi America kono, tappaleyaa la niŋ kuruyaa la. Je, niŋ n be wo kumoo fo la, moolu kana loo n baa ko ka haa bari moolu faa maloo. Ɲiŋ maŋ moolu faa, ɲiŋ ne Gambia faŋo ne ke criminal bankoo ti. Because bankoo doolu niŋ i ye a moyi i be a fo la Gambia mu criminal bankoo ti. Wo sarata Gambia maŋ ke criminal bankoo. Wo sarata moo dantandiŋ, wolu le be n kuruyaa kono. Wolu le n kuruyaa tabi pour que Gambia tookuyaa. Bii niŋ n be wo kumoo fo la Gambia mansakundaa be loo la, a be a fo la haa, haa, bari n be a ko kisikisi la. Kisikisi te jee de. Ali ye i muta, ali ye i soroŋ, Amerikanoolu buka faniyaa fo de. Wolu ye a loŋ ne kabiriŋ telephone line-olu to, communication, i ka a bee le record, i ka a muta. Amerika maŋ ke banku caakaŋ ti de. Hani telephone line-o to, ite ka muŋ diyaamu, i ka a bee loŋ ne. Ite be maaɲaa wo maaɲaa la telephone line-o to, Amerika ka a kalamuta le. Woto therefore, Gambia mansakundaa, n be ɲiŋ ne fo la, soko muŋ keta Barrow la mansakundaa ti. Ko, ɲiŋ moolu niŋ i ye siwuloo ɲiŋ bankoo kaŋ kabiriŋ airport o, ali ɲanta i arrest la le airport o faŋo to. Ɲiŋ kisikisi te jee de. Ali be i arrest la airport o faŋo to, ali ye i pasul ti ka i samba kiitoo to, ka i bee soroŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, parce que ɲiŋ ne criminal offense le ke teŋ. This is a criminality. Ɲiŋ mu criminal, because i maŋ dookuwo daajikoo soto, i maŋ mankutoo soto, i maŋ foroyaa soto. Ɲiŋ ne Gambia le faŋo bula problème o kono, problème o muŋ ye a loŋ ko very serious problem. As a diplomat. Je, i be ite joo la. Ite be dookuwo la ambassade bundaa to, i be i joo la a ɲaama. I be siiriŋ, i be kodoo soto la a ɲaama, i be i la dookuwo la, kayira niŋ kayira. Je, i la dimbaalu bee bi jee, hani i la dindiŋo na karambuntoo taara motoo. Gambia la naamu joolaa, wolu le ka wo joo. Je, wo maŋ naa kuu ite to, fo i ye i daa bula criminaliyaa kono, criminaliyaa muŋ ye a loŋ ko a maŋ naa daa wo dammaa na faŋ, fo i naata bankoo bula problème o faŋ kono, n ko ɲiŋ mu wo le ti. So these people supposed to be arrested. Ɲiŋ ɲanta arrest la le. I ye taa mayi, i ye i arrest immediately effects airport o, i ye i samba kiitiyo la, i ye taa, i ye i bee soroŋ. Bari Gambia mansakundaa ka muŋ fo, niŋ Gambia mansakundaa te d'accord la wo la, ka a fo ko niŋ i naata n be i kisikisi la, hani kisikisi tereŋ dulaa to. America ye muŋ fo, that is the fact. That is the right. I soo noo. Ɲiŋ moolu soo noo. So, kisikisi te jee. Ali ye i muta, ali ye i pasu ti ka i samba kiitiyo la. Because ɲiŋ ne bankoolu tookuyaa. Because bii doolu ka Gambia muta bankoo muŋ ti, wolu, tubaaboo doolu bi jee, waraŋ luntaŋo doolu bi jee, munnu be bankoo banta, wolu ka Gambia muta kayira bankoo ti, ka Gambia muta neema bankoo, duŋ a tara Gambia mu wolu le ti, wo a tara Gambia mu neema bankoo ti, kayira bankoo ti. Bari ɲiŋ moo dantandiŋ, wolu le ye Gambia tookuyaa. Bii niŋ i niŋ tubaaboo doolu benta, waraŋ i niŋ luntaŋo doolu benta, i si a moyi i si a fo ko haa, bari Gambia mu bankoo doolu, bari ko criminal country loŋ. Wo si a tara ɲiŋ moo dantandiŋ, i la kuŋ ko, i kuŋ kese baa kiliŋo na nafaa, i la interest, i be bankoo tookuyaa la wo la. This is unacceptable. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti muŋ ye a loŋ ko i si accept Gambiyankoolu. A ye tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ mu kalabanteyaa ti, duŋ bandiyaa loŋ ti, ɲiŋ mu criminaliyaa le ti. I ɲanta ɲiŋ moolu muta la airport o to. I be futa la jaŋ to, i ɲanta i muta la airport o to. Ka i pasu ti, ka i samba kiitiyo la. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na, Gambia mansakundaa ka muŋ fo, niŋ ali te d'accord la wo la de. Non, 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 nte niŋ Gambia mansakundaa te d'accord la wo la. Ka a fo ko n be i kisikisi la le. Muŋ kisikisi la bi jee? Parce que America ye muŋ fo, tooɲaa le bi jee. America te faniyaa fo la, i ye muŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. Duŋ tooɲaa le be tooɲaariŋ. A tooɲaa be sabatiriŋ. Bari ka a fo ko i naa jaŋ haa n be a kuwo kisikisi la, ka naa kuwolu bee kalasi kalasi. Hani, niŋ moo te compromise la, ali ye i muta, ali ye i samba kiitiyo la. I bee soroŋ. Parce que ɲiŋ ne bankoo le bula problème o kono. Hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko daajika te a la, mankutu te a la, mankutoo maŋ beteyaa, daajikoo maŋ beteyaa. Niŋ ite ko i be wo taa la, i ko i be wo samba la diplomatic mission. Est-ce que wo te bankoo too tiɲaa la baŋ, Gambiyankoolu? Wo le ye a tinna, ɲiŋ fo President Barrow ye le, a maŋ ke bii kuu ti. N ko a ye, i si, janniŋ i be moo ke la palaasoo to, soko muŋ keta foreign policy ti, foreign mission ti. Foreign mission kuumaata de, jee kuumaayaa baata le de. So, i kana, niŋ i be moo ke la jee kisikisi, mankutoolu kisikisi, i ye daajikoolu kisikisi. Ɲiŋ bankoo kaŋ moolu bi jaŋ munnu ye a loŋ ko i daajikoolu maŋ beteyaa de. Duŋ moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ munnu ye a loŋ ko i mankutoolu maŋ beteyaa. So, niŋ i be foreign missionoo ke la, i ɲanta moolu le taa la munnu ye a loŋ ko i foroyaata. I daajikoolu beteyaata, i bota kaabila kendoolu le to. Duŋ, no matter what, hani i be faa la le, wolu te soŋ na bankoo too kuyaa. I ɲanta wo moo siifaa le taa la, i ye samba foreign mission. Bari kuwolu be jakasiriŋ ne de. Kuwolu be jakasiriŋ ne de. Niŋ n be wo kumoo fo la, mansakundaa fanaŋ ye naa loo soko muŋ keta foreign minister ti. Sitafurayi, finance minister, i ko Basse Bridge, Farafenni Bridge, i ko i be a luwaasoo la 25 years. So, fo i ko million 100 doolaaroo, ite le be a luwaasi la wo la. Kewo, ɲiŋ mu kuu baa ti de, ɲiŋ mu Gambia ye boyoo ti, boyoo muŋ ye a loŋ ko. Duŋ, ɲiŋ mu Gambia ye kuu ti, kuwo muŋ ye a loŋ ko. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ Ala niŋ kiilaa ta. Ɲiŋ bankudiŋolu be bataa la de. Parce que muŋ noŋ, compagnie muŋ ye ɲiŋ taa, i ko i be a taa la Gambia mansakundaa bulu pour ka a rent 25 years. Niŋ wolu naata, i bi naa i la price wolu sika le, i bi naa bankudiŋolu ne halaki la. Parce que i ye feŋo luwaasi moo ma. A ye a taa. Saayiŋ ite daa bota jee, muŋ ye luwaasoo ke, wo le taa mu jee ti. Saayiŋ muŋ diyaata, a bi naa wo le taamandi la bankudiŋolu kaŋ. Niŋ i ka i la motoo tendi 200 le, i ko wili kiliŋ. Niŋ i ka i la motoo baa tendi wili kiliŋ ne, i ko wili fula. Muŋ na i be kuu le noo la jee? Parce que Gambia mansakundaa ye a dii i la already. I ye renting dii i la already. So ɲiŋ be bankudiŋo ne batandi la, n kana soŋ a la. So Gambia mansakundaa de ye a fo. Gambia mansakundaa, ali kana ɲiŋ ke de. Ali kana ɲiŋ ke de. Ɲiŋ mu kuu baa doo le ti. Bankudiŋolu be complain kaŋ de. Duŋ moolu be daamiŋ, moolu bataata de. Ali kana wo ke de. N ko, Basse la dookuwo, Basse dookuwo. Taiwan, Cayinsoolu le ye a dii Gambia mansakundaa, wo tumoo Ousainou Darboe be foreign minister. I ko sila dookuwo, Fatoto sila dookuwo niŋ Sandu sila dookuwo niŋ Basse Bridge, i ko China mansakundaa le Gambia mansakundaa donate a la, m maŋ a loŋ million jelu loŋ, dollar. Bari i ko a project maa i be a dii la, bari itelu le faŋo be a dookuu la, i naata wo siloo dii la. Ousainou Darboe faŋo la intention o bi jee le, Basse dookuwo Fatoto aniŋ Sandu. I naata wo bridge o fanaŋ loo kono. I naata wo bridge o loo, Gambia mansakundaa transu maŋ bo jee, i la feŋ maŋ bo jee. I naata wo bridge o loo, bii n ka a moyi Bassenkoolu be bataariŋ, i ko niŋ i be tee la, i ka a joo le. Suu sareetoolu ka a joo le, fali sareetoolu ka a joo le, motoolu ka a joo le, hani moolu faŋo ka a joo le. Ke ɲiŋ mu masiiba baa le ti de. Masiiba baa loŋ ɲiŋ ti de. Masiiba baa loŋ ɲiŋ ti de. Kaŋ kuu 10 faŋ na bataata jee. Ali ɲa kuu 10 faŋ na de. Jawara. Sir Dawda Kairaba Jawara. Kombo Brikama kabiriŋ Gambiyankoolu foloo, kabiriŋ i kumaasita jii sawo na doroŋ, Ala ye barakoo bondi Jawara la kota, la mansakundaa boyita. Ɲiŋ ne keta Jawara boyi ɲaa ti. Bari wo ɲanta hakkiloo tu la ɲiŋ kuu siifaalu to de. Bankudiŋo. Duŋ, mansakee wo mansakee, niŋ i bi naa bankoo kaŋ, i ka i kali Kuraanoo le la ko, n na bankudiŋo n be i protect la le, n be i la property fanaŋ protect la. Duŋ n be i dahandi la le, no matter what. Bari bankudiŋo be kumboo kaŋ ne de. Be kumboo kaŋ baake. Woto ala baraka baake teŋ, baadiŋo Forum Montalo Njai man. Ite ambassadeur yaa la, muŋ visa forge la wo ti. I ye suŋo tamba, i ye a samba palaasoo to teŋ doroŋ. I ye suuɲaaroo ke Gambie, i taata tubaabuduu fanaŋ, Amerique, i ye suuɲaaroo ke jee. Wolu le batta American. Wolu ɲaamaata le. Moo to a ye muru naŋ Gambie, i ye a soroŋ. Banta. Ali be saama, daa soo moolu la ɲiŋ taŋ, hibaaroolu lamoyi. Ɲiŋ mu soobeeyaa ɲiŋ. Saama, ali saama, ali saama, UDP go ana, ali saama. N ka kibaaroo miŋ ɲini saama, moolu lafita a kaŋ. Ali hakketo de, a maŋ ke forumolu waati ka feŋolu fo woto naŋ jaŋ bari. Alhamdulillahi, a diyaa maŋ siyaa. Ŋa ali bee saama bii subaa la, sibitoo subaa la. Ali ka a ke n daŋ subaa ti, aniŋ kiilaa horomoo to, ali maŋ teɲe na kayira la. Ala wo Maarii, Moo wo moo ye Pa Ousainou neŋ, Alamaa Ala ye saŋo loo. Feŋ wo feŋ Alpha neŋ, Alamaa Ala ye saŋo loo ma, ali audio lamoyi. Yoo, ŋa ali bee saama, ŋa ali bee saama, ŋa ali bee saama. N maŋ ɲina moo la, ŋa moo bee saama. Ali hakketu de, forumoolu luwanta, nene maŋ a ke bari bii wo, fo ŋa a ke. N ka ɲiŋ meeta ɲiŋ kuwo kisikisi le baake le. Bari saayiŋ wo ko kumoo koyita, kibaaroolu fele. Bituŋ Fatou Jagne fanaŋ ye doŋ a la juloo la le bii. I ye a fo ɲaameŋ, niŋ a bo la ɲaameŋ.